Kuruga aha idaara rya Health Centre 2 kuza aha idaara rya Health Centre 3 harimu eirwariro rya Kyeibanga erikushangwa omu gomborora ya Kitagata, Rugarama Health Centre 3 erikushangwa omu gomborora ya Rugarama hamwe na Kyihara omuri Kasaana emazireho sente ezirikurenga omu buhumbi bubiri. Honourable Rose Nyakikongoro ori omuny'eishengyero omukyara ahabwa Sheema yasiima ba contractor Ahabw'okukozesa gye sente za gavumenti omu bwire okureebeka ngu tibaigarirayo. Ahabw'okuba ebi nibyo barikuba nibatuhaya kugira ngu nibagyenda bakwata esente baziteeka omu disiturikiti zikihikayo zigira zita? Zifa. Kwonka hati itwe twine bwino twaba turi aha floor ya paramenti nitugira ngu apaana esente ezi mwataire omu ministry ya health nizigira ki? Nizikora. So niinyenda kusiima contractor ahabw'okukora omurimo murungi kandi kukwatanisa n'abataka. Contractor yaakwatanisa n'abataka ebintu nibigyenda omu maisho. Omuringo nigwo gumwe, Honourable Elijah Mushemeza, ori omunyeishengyero ahabwa Sheema South yatugambira enteekateeka ei baine nk'abanyeishengyero okugyezaho kutereeza emirimo ya minisitule y'eby'amagara omu ihanga oteireho n'ekitongore eky'eby'emibazi. Neegira ngu hariho emibazi erikugurwa minisitule kandi oshanga esente z'abantu ezi baine so bakwenda we have not resolved it in parliament but we are going to resolve it whether ministry of health should do stick to the mandate and leave the issues of of procurement to NMS that's the debate unless there are some special cases nkoku twabaire turi omu covid eh ebimwe ebikwetaaga some emergencies otakwetaaga procurement processes but parliament is going to resolve this because the health committee is investigating this matter and very soon it will come to the floor of parliament we are going to pronounce ourselves. Eldad Mwesigye ori chairperson w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Kasaana yaagira ngu gavumenti n'obu eraayombekye amarwariro kwonka ku ekuba etateireho maani aha bakozi baayo okukira munonga abashaho abarikwebuzabuza, esente ezi niziija kufeera busha. Nsi nyine abakozi abarikumanya Mwesigye oku akora. Nyowe omukozi atarikwenda kukora tinkukora nawe. Nikyo mwareebera ninsiimira abakozi ba Kiihara ahabw'okuba ku ndikugamba boona bahurira. Kwonka tukiine ebizibu by'abakozi ba gavumenti, okweyosesa aha mirimo, okweha liivu. Hati ku barikumanya ngu eirwariro nk'eri riri omu mwanya gutakuhikwa, batandika kweheereza embu. Omwe akora orw'okubanza ahitsya orwakashatu, ondiijo akora orwakana n'orwakataano, wiiki oza kuronda onu tokushanga muntu aha irwariro, kwonka niinyenda kushaba abantu ba Kiihara, abakozi ba Kiihara, niinyenda kushaba abakozi ba Kiihara, niinyenda kushaba abakozi ba Kiihara, eizooba eri ndaabe niizire omu wiiki nkashanga irwariro ritarimu mukozi, eizooba eri ndaabe naizire aha nkashanga abakozi batariho. Ebyo bikiri aho, Kebaraza Edrida, ori mukuru w'eby'amagara omu disiturikiti ya Sheema, Yatushoboorora oku amarwariro agamwe agaatongozibwa gaatandikire, atyo nikwo kusiima ekitongore ekya BAD ahabw'omusingi murungi ahabw'eirwariro rya Kyeibanga. Erya Health Centre to nk'oku baabagambira with the initiative of the BAD and BAD is Rushenyi Integrated Rural Development so it was an initiative of Rushenyi through the Rotary Club that they were able to construct this health center too. So time came bagihandinga over to government. We appreciate BAD for beginning this to us. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV ag'enshonga.